Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Back again, kita kedatangan barangnya seperti ini. Sarungnya sarung kardus, gagangnya kayu. Oke, kita akan coba buka. Oke, sebelum buka itu mana udah mulai? Udah mulai. Ini hari Jumat tanggal 2 Juni 2023, berarti sekitar 27 hari lagi menjelang Idul Adha. Oke, sebelumnya kita ngopi dulu. Ada singkong, ini gak usah makan lah, singkong goreng. Nah, ini yang kita akan coba lihat. Ini sekilas sarungnya aja sarung kardus ya, jadi sarungnya emang udah nggak ada. Tapi memang rata-rata pisau seperti ini nggak ada sarung secara khusus, dia sarungnya cuma sarung plastik. Nah, ini kita akan buka, kita buka. Nah, ini ada pinnya 3. Ini kayunya agak kasar ya. Kita buka. Nah, ini kelihatan kan? Ding. Kita buka. Ini saya sengaja saya balik. Nah, ini bentuknya bullnose. Nah, ini mungkin kalau yang udah paham bisa tahu sekilas ya ini apa. Nah, kita balik. Ini dia Victorinox crossbow Falconer. Ini ukurannya 10 in. Nah, 10 ini itu sekitar berapa senti? 25 cm. Nah, ini pisaunya Victorinox bullnose. Barangnya masih mulus, tapi ada kelihatan baret-baretnya dikit, tapi wajar lah, ini kan produk lawas ya. Jadi kalau crossbow yang seri lawas ya, kalau mau dapat yang mulus itu agak susah, dan harganya juga lumayan, bedanya lumayan sama yang kurang mulus. Nah, ini jadi gimana ya, jadi kalau terus terang kalau ngasah pisau ini ya diusahakan ya jangan baret, karena begitu dia baretnya lumayan, apalagi sampai logonya hilang, harganya akan turunnya lumayan gitu. Jadi saran saya kalau yang kurang tangani, kurang seimbang, mending hire orang suruh buat ngasah daripada harganya turun 1 juta. Mendingan disuruh orang aja. Nah, ini bentar saya lihat. Kalau saya lihat ini pisau udah pernah dipakai ya, jadi ini pisau pakaian, kayaknya udah sering kena honing, jadi dia main honing apa nih saya nggak tahu. Dilihat dari sisi sininya nih, badannya ada yang kena baretnya dikit. Itu matanya agak-agak kayak gitu, kayak nggak rapi matanya. Ini kayak gini biasanya bekas honing apa sapening. Ini pisau pernah dipakai, tapi hitungannya masih mulus, nggak parah gitu. Ukuran 25 cm, gagang kayu. Gagang kayunya agak kasar. Nih, ini pisaunya. Harganya lumayan ya, jadi pisau-pisau lawas entah kenapa emang kalau barangnya langka, harganya biasanya emang ikut-ikutan naik. Barangnya berlaku untuk semua sih, jadi sama kayak burung kayak gitu, kalau burungnya langka ya biasanya harganya akan mahal. Ini cakep, Victorinox bullnose. Ini F Fortuner, nama baca sama ya. Ini sebenarnya distributor untuk daerah Amerika. Si Swiss itu bikin ada distributor buat Amerika. Nah, ini dia logonya ini dia barangnya, cakep. Tebel ya, dia agak tebelnya sekitar, tebelnya berapa ya, kayaknya tebel sih, tapi dia menipisnya nggak terlalu gratis ya, menipisnya. Tebelnya sekitar 2 mili lebih nih, tebelnya 2 mili lebih. Wah, kopiku kelihatan. Oh ya, ini saya punya temennya, ini produk yang dulu saya pernah unboxing juga.
Kalau yang ini beda tahun produksinya beda. Nah ini dari tulisannya di sini nih, RH-nya beda, RH Fortunernya beda sama yang ini. Kalau tebelnya segala macamnya hampir sama, cuma finishingnya emang beda finishingnya. Kalau yang ini finishingnya agak-agak satin, tuh agak-agak satin, benar nggak fokus. Apa gara-gara kopi ya? Tuh agak satin. Kalau yang ini lebih cenderung ke mirror, tapi nggak mirror banget gitu. Finishingnya kayak finishing apa, pisau namanya, Pasador Tramontina gitu finishingnya, agak-agak mirror gitu. Ini kayunya juga beda. Ini kayunya kalau aku kayak gini nih kayak beda kayunya, seratnya. Apa ini terlalu gelap ya? Apa ini sering dipakai jadi kayak gini? Tapi walau alam lah. Ini produk lawas ya. Ya saya mau coba lihat bedanya, beda stemnya. Kadang ada ukuran apa sama, malah punya yang ini lebih nggak kereng dibandingin. Oh ini kereng banget kayak yang punya saya nih. Yang ini kurang kereng nih, yang ini kurang kereng, yang ini kereng banget. Tapi logonya kecil, yang ini logonya kecil. Oh ini agak gede. Coba dibandingin tuh logonya. Nah. Kalau mata saya ya, karena saya nggak ngukur secara tepat. Tapi kalau mata saya sih bilangnya kecilan ini, logo itu bedanya sekian mili, sampai nggak gede-gede banget. Tulisan Victorinox juga kecilan, yang ini yang bawah. Ini sudah saya asah, yang ini belum, baru datang tadi pagi. Orangnya datang, alhamdulillah. Bentuk pisaunya sama persis tank. Saya udah ngoceh berapa menit tuh? 7 menit ngoceh. Ini saya belum asah nih. Nanti akan saya asah. Cakep ya. Jadi kalau saya pegang itu agak berat ini ya. Kayaknya agak berat ini. Kayaknya, tapi kita timbang ya, iseng. Ini kita lagi iseng, kita timbang dulu. Ini udah ada timbangan, jadi saya itu penasaran sama apa feel saya bener apa enggak. Ini kan saya coba timbang kayak orang bener ya, nimbang pisau. Ini kita coba dulu nih pakai batu cincin, kita timbang 90 gram. Berat juga nih batu cincin 90 gram. Oh, emas banyak kali ya. Nah tadinya saya bilang berat yang mana, yang ini ya, yang ini kurang. Coba kita timbang, kita akan coba pastikan secara, aduh jatuh. Kita taruh di pas tengah ya. Saya nggak tahu caranya nih. Nah, kira-kira gitu dah. 228. Jadi saya pengen memastikan bahwa feel saya tepat-tepat. Kalau enggak ya nggak apa-apa. Beratnya 228. Oke, yang satu. Saya ingetin di sini posisinya, ini di sini. Biar sama, itu biar nggak dikata curang. Nah, kira-kira segini lah. Bener kan beratan yang ini? Bedanya 228, beda 5 gram. Bener tebakan saya beratan ini. Lagi dah tuh ngopi ya tuh. 233. Nah, ini 228. 227, sini dikit 228 tuh. Nah, kan bener. Ternyata feel saya masih bagus ya. Coba beda berapa gram saya bisa ngerasain. Saya ada 2 pisau. Oh ya, ini not for sale ya. Jangan ditanya-tanya mau dijual. Maaf, kalau saya jual saya tulis dijual. Kalau enggak jangan tanya-tanya harganya. Jangan di PM. Keren. Nah ini. Udah cukup ah. Saya pengen ngomong sampai 3 menit lagi, ngopi dulu ya. Ini saya udah asah.
kita nikmatin aja. Dipegangnya nggak tahu kenapa ya nyaman gitu loh. Kalau dipegang itu nyaman, jadi berat dia, imbangnya dia tuh enak, nggak berasa kita berat, terlalu berat ke depan, terlalu gagal, terlalu berat. Pokoknya enak digenggamnya, itu enak, nyaman. Apa ergonomis apa namanya, pokoknya gitu dah. Pokoknya nyaman ya dipegangnya, enak pegangnya, tidak melelahkan gitu. Apa mereka sudah berhitung cara berat dan segala macam, saya kurang paham, tapi yang pasti nyaman digenggam ya. Insya Allah tajamnya bagus ya, insya Allah lagi bisa dipakai. Dah, sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Happy next day. Yang berminat jangan tanya saya, silahkan cari postingan di luar. Kalau ini mau dijual baru saya posting, tapi insya Allah jangan sampai kejual. Ya, sekian. Happy next day. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Back again, kita kedatangan barangnya seperti ini. Sarungnya sarung kardus, gagangnya kayu. Oke, kita akan coba buka.